Mercedes M-klass oli esimene mudel, millega tootja proovis siseneda luksuslike linnatsiipide turule. Eelmise põlvkonna mudel, mis sai vahepeal nimeks GLE, oli oma konkurentidest ees tarkade juhiabisüsteemidega ning tootja väidab, et uus GLE on veel parem. Uus GLE meenutab mulle oma sõiduomadustelt natukene Porsche Cayenne, ehk siis sellised meeleolukad sõiduomadused, hästi hea vedrustus, kurvides meeletult palju vidamist ja vajadusel suudab see autoga pehme olla. Uue GLE disainimisel on mindud just kui Porsche 911 teed, ehk siis konservatiivsus on olnud põhirõhuks. Ja hoolimata sellest, et see auto näeb nüüd palju macholikum välja ja on ka oluliselt suurem kui eelkäija, on see endiselt välimuselt väga sarnane eelmise põlvkonna mudeliga. Aga et saada selget pilti sellest autost, olen ma endale appi kutsunud Märt Avandi, teada tuntud pardiralli üks korraldajaid ja üks näitleja ja naljamees. Näitleja ka, jah. Ja. Märt, mis sa arvad sellisest uhkest autost? No ta paistab silma. No see on ta üks eesmärk ka kahtlemata, eks ju. See ta kuidagi ikkagi sellise välimusega, et ta on ikkagi ehitatud pidades silmas seda, et ta kindlasti torkaks silma. Aga millise tegelaskujuna sa näeksid ette ennast selle auto roolis, kui sa näiteks mõnel filmi osatäitjat kehastaksid? Antagu mulle andeks Eesti Mercedes töötajate poolt kõige, aga ta peaks olema selline vene uusrikas. Ja see auto ei ole selle süüdi. Auto on väga ilus ja kõik, aga no tähendab seda tüüpi autot ikka ostavad sellised tüübid. Sellised mehed mulle tundus. Kui filmimaailmas on olemas niisugune maagia, et saad teha absoluutselt kõike montaasiga, siis auto puhul on ka. Viibutad jalga. Vaata. Vau. Vau. Ma hakkan tasapisi oma sõnu tagasi võtma, aga ma just mõtlesin, et vaatasin seda tagaosa nüüd natuke põhjalikumalt. Tegelikult ta näeb ikkagi väga elegantne välja. Mm-hmm. Ta on ikka ilus küll, muidugi on ilus. On väga ilus. Pagasiruumi mahuks on 720 liitrit. Seda on 70 liitrit rohkem kui X5-l, aga 170 liitrit vähem kui Q7-l. Esmakordselt on võimalik seda saada ka 7-kohalisena. Aga Märt, mis arvad, mitu parti siia pagasiruumi mahuks? Ma pakun, et no tuhandet ära ei pane siia, jah. No ütleme 600-700 pakun ma. Ja see oleks pardiralli mõistes tegelikult ju ainult niisugune... Piskust, et meil on terve veoautokasti täis neid. See part nüüd, noh, meie vannipartid, kes võistlema lähevad, ei ole nii suured, eks? Mm-hmm. See on teie part, see võistlema ei lähe. Aga mis asi on üldse pardiralli? Pardiralli on heategevusüritus, kus kogutakse raha vähihaigete laste tarvis ja vähihaigete laste vanemate tarvis, noh, kaudses mõttes. No lõviosa on elu näidanud, läheb ravimite ostmiseks. Ja kuna pardiralli on niivõrd populaarne üritus ja niivõrd rahva poolt armastatud ja üritus, siis me oleme kasvanud piisavalt suureks, et me suudame neid lapsi aidata, kes abi vajavad. Siiamaani oleme seda suutnud. Loodame, et on see kõik jätkusuutlik. Ja seda te olete teinud juba päris mitu aastat. Kuues kord saab nüüd olema, jah? 8. juunil on kuues kord. Miks ta on nii populaarne? Ma arvan, et nagu eelkõige sellepärast, et vähiaegad lapsed vajavad ravi ja iga inimene saab sellest aru. Aga pardiralli ise enesest on niivõrd armas, tore ja naljakas ja natuke totakas üritus ka. Noh, ise oma seda iseloomu arvestades, et 15 000 vanniparti kanalisse ujuma ja kõik inimesed, kes seda pealt vaatavad, on rõõmsad, sest see on nii totakas vaatepilt. Ja see kord on ju Ott Tänaku part ka. Jah, Ott Tänaku part võistleb meil ka, jah. Ja. Ottiga me saime väga kiiresti jutu peale, et tegu on ju ralliga, eks ole, see on iseenesest loogiline käik. Mm-hmm. Ja Ott on tulnud kõige kaasa, mis me oleme temalt palunud. No ja tegelikult on asi niimoodi, et, et meil kes natuke ego pihta, et kui Ott läheb pardiga sõitma, siis meie peame ka oma pardiga tulema. No. Sest et auto 24, autoleht ja mootors 24. Ja. Et kuidas me siis saame nagu ilma jääda? Täiesti. Me oleks ka natukene viltu vaadanud ausalt öeldes, kui te oleksid nüüd tulemata jätnud ja joonele pannud ennast Ott Tänaku vahel. Muidugi. Ja täiesti teete. Ja kõik, kes tahavad annetada, siis video all siin on erinevad pangakonto numbrid ja palun kandke sinna raha heal eesmärgil. Roolitunnetus on sellel autol toimiv, ehk siis hea tagasisidega, saad täpselt aru, mida auto teeb. Piduritega on niimoodi, et Cayennil on kindlasti need kohe võimekamad ja krapsakamad, aga siin saadakse ikkagi selle auto massi pidurdamisega väga hästi hakkama.
hetkel domineerivad valikus peamiselt diiselmootorid. Siin on esindatud baasmudel GLE 300D, mis omab 180 kW 2-liitrist turbodiislit. Käike vahetab alati 9-käiguline klassikaline automaatkast ning veoskeemiks muutuva jaotusega nelikvedu. 2-liitrine diiselmootor on kohalt minnes natukene jõuetu ja seda peamiselt tänu sellele, et on turboviivitus. Aga siis, kui turbo juba tööle hakkab, liigub see auto vägagi võimekalt 0-100 vaid 7,2 sekundit. 9-käiguline käigukast on vaieldamatult klassi kõige sujuvam. Käiguvahetused on põhimõtteliselt märkamatud. Keskmiseks kütusekuluks lubab tehas 7,6 liitrit sajale ja mina sain 8 liitrit sajale. Ja baasinnaks märgitakse 67 000 eurot. Tagaistmel on siin küll ruumi nii palju, et tunned ennast nagu mõni diktaator või? Jah, ei mõnus on. Mõnus on muidugi. Ma sõitsin sellega siia, eks ole? Ma lasin selle esimese tooli enda järgi ja mulle meeldib üsna kaugel roolist. Olen ma harjunud sõitma nii, et ma lasin ta üsna taha. Natuke üle keskmise pikkusega olen ma ka nii, et see tool on üsna taga, aga mul on siin ruumi täitsa mõnusalt. Ja seda istet saab veel elektriliselt reguleerida, nii et see võiks ju tunda tõesti ennast nagu teadnikane ärimees, ärrasmees. Ja ei, absoluutselt. Ja seitsemakohaline ütlesid sa, saab ka seitsemakohaliseks saab teha, jah? Ja. Siis saab lapsi vedada veel. Ja. Nüüd pereautoks ju... Ei, no pereauto muidugi on. Loomulikult oleks super. oleks, muidugi oleks. Miks ta ei oleks? Vaata, sinu unistus ongi nüüd täis saanud, et kunagi sa tegid tujurikkujasse kiti lõiku. Jaa, tegime, jah. See auto on peaaegu nagu kitte. Ütled, hi Mercedes! How can I help you? Wow! Set temperature to 21 degrees. Temperature is 21 degrees. Wow! Tean, mis üks asi veel. Sa rääkisid istumisasendist, siis Mercedes on teinud tegelikult sellise asja, et sa saad siit panna paika istme enda järgi. Paned oma pikkuse paika. Sa oled umbes... 187. Ja siis peab 1,90 m. No, hea küll. Nii. Ja võitad nuppu. Wow! Nii. Sinu istumisasend võiks Mercedes järgi umbes selline arva. Oota, veel liigutab ennast. Oota. Nii. Ah, niimoodi? Jah. No. No, kui sa käed roolile paned, on enam vähem. Ei, on. On küll mu. Jah. Ühesõnaga, see auto on targem kui mina. Ma ei tea, kas see mulle meeldib, et auto on natuke intelligentsem kui mina. Ja küll, ma olen taga nõus. Kui ta arvab, et ma pean niimoodi istuma, siis ma võin istuda küll. Kui sul on haagis sabas, siis sa saad panna niimoodi, et kuskilt võetad nuppu ja haagis on lihtsalt sabas ja tagurdab auto ise sinu eest. Ka haagisega või? Ka haagisega. Teevad juba liiga tarku autosid. Ja üleend kõik tänapäevased nutiseadme ühendused on ka siin vajadusel olemas nagu Apple CarPlay, mis on minu arvates üks parimaid lahendusi. Absoluutselt, ma olen nõus. Mul on endal ka ja ma olen sellega nii harjunud, et see on juba muutunud iseenesest mõistetavaks. Nagu nad igasuguste uuendustega kipub olema. Aga ma kasutan seda ka kogu aeg igapäevaselt, nii et see on uhke asi. Ja miinuspoole pealt tegelikult siia saad uhke Burmesteri firma helisüsteemi, aga see soodsam lahendus on natukene kesise helgiga, et madalaid sagedusi väga ei ole. Muidu mängib puhtalt. Näiteks mingit klassikalist muusikat on hea kuulata, aga kui sa tead mingit rocki või tümsu kuulata, siis jääb natukene lahjaks. Aga muidu, kuidas sulle tundub? Muidugi ta tundub. Väga hästi tundub. Ta on ikkagi Mercedes. Muidugi tundub väga hästi. Aga lähme sõitma. Lähme. Lahe. Mis arvad, kui suur mootor siin võiks olla? No ma pakun selle mineku ja suuruse järgi 3 liitrit. Ei ole, see on 2-liitrine mootor. 2-liitrine mootor või? 2-liitrine diiselmootor. Mida sa teevad? See on huvitav küll, sest seal on minekut aga niimoodi, et me ju sõidame sisuliselt väikese majaga. Jah. Ma teen väiksid, ma tõen natuke veel proovida seda asja. Et see on nagu... Et noh, see on ju minekut küll ja veel. Lahe. Millised on sinu nagu ootused autole? Kuna sa sõidad pikka maad, siis sa tahad ju kindlasti, et autol oleks mingisugused lisavarustuse asjad peal ja muidugi ka autoomadused oleksid mingit määral vastavad. Ütleme sellist kiiret minekut
ma autolt isenesest ei nõua. Selles mõttes, et ma nõuan ja ootan tast nii palju, et ta saaks korralikult mööda minda, eks ole, et tal oleks nii palju kiirendust, et saaks turvaliselt mööda sõita. Aga mis mul endal on adaptiivne kiirushoidja, mis on pika maa peal väga tõhus ja väga hea abiline. Vaata, pika maa puhul on see, et ta oleks võimalikult mugav. Istud oleks mugav, et ta oleks turvaline see auto ja et tuuldada ümber ei lükkaks, eks ole. Ta ei saa päris väike olla, aga mingit väga suurt ma ka ei nõua. Et mu soovid ja tahtmised on üsna tagasihoidlikud, aga samas on need olemas. Mm-hmm. Ja autot valin ma ikkagi selle järgi, et saaks pikka maad sõita ja et oleks praktiline. Selles mõttes ma ei ole tohutu auto hull, et need minu soovid oleks väga detailsed ja need oleks palju. Aga selline auto sobiks? No üks, miks ta ei sobiks. Antke mu kinkiga ainult, kui mul ammas hakkaks peale, miks ta ei sobiks, midagi sobiks. Ma võtan oma sõnad tagasi, tead, mis ma ütlesin enne, mis puudutab, kui sa küsisid, et kes see inimene on, kes sellise auto ostaks. Ta ei ole robustne kuskilt otsas tegelikult. Võib-olla esimese hooga ta vaatad peale ja kui sa ei süvene, siis ta võib jätta sellise robustse mulje. Noh, ta on oma suuruse poolest ja eelkõige praegu sellel antud mudeli juures ka siis värvi poolest, aga tegelikult ta ikkagi ei ole seda. Jah? Ja kokkuvõtteks võiks öelda, et ärge tänavatel kihutage. Jah. Ja minge pardiga rallima. Jah, kihutage pardirallil. Tulge kõik kohale. Pardiralli.ee ja 8. juunil näeme. Ja meie oleme kiiremad kui Ott Tänak. Absoluutselt oleme.